아빠 은희 보니까 은희가 Missä siellä puujuurteet on? Puujuurteet? Joo, että mistä teitä kutsuu siellä? Kyllä meillä siinä omat toettavat olulliset asia. Niin. Mitä nämä toettavat? Toettavat puut? Kyllä se ei ole ainut puu, siinä on natuke sügavan mõtte. Just, et mis see sügavan mõtte on? Noh, siin on juba häving ära tehtud tegelikult. Üks puu ise ei ole siin pidav, aga küsimus on sügavan mõtte on ikkagi see, et hoitakse kokku. Minu arvast põhimõtteliselt. Et hoitakse kokku siis selleks, et mitte ainult päästa puid, vaid ka, et inimestesse suhtutaks. Mahvia ei laseks nii üle nagu Nõukogude Liidu ajal. Praegu ongi täpselt praegu olukord selline, et Euroopa Liit on ju täpselt sama omanik ka oma, mis Nõukogude Liit. Ja sisuliselt riiki pole ei olemas. Tegelikult on üks Euroliit täpselt nagu Nõukogude Liit praegu ja Rockefellerid, kes seda omavad, need ettevõtted teevad, mis tahavad ja nad on leedest julgemaks teinud. Kui inimesed on nii arad, et ei julge sellel vastu hakata, siis ei olegi midagi teha, siis me ise kannatame. Meist joostakse üle nii-öelda kuidagi. Mida siis tegelikult tuleks ette võtta? Tegelikult on ikkagi kõige põhimõttelisem kokkuhoid igal tasandil. Lihtsalt üks aktsioonide tasand on üks pool, aga teine pool võib olla ikkagi see, et reaalselt koostööd eraisikute tasandil. Noh, alates majandusest tuli siis kõikidele mõttele tasandil välja. Minu põhiteema siin on see, et me märkame nagu tihti peale puid ja võibolla neid linnupoegi, kes seal puu otsas on ja kirjutame nendest ja ka võibolla ei märka tihti peale inimesi seal kõrval, kes ei räägi oma muredest ja siis nad kannatavad, aga me ei märka võibolla inimesed. Kardavad ja kõik on indivi laiali, süsteemi lükkab inimesed ühe kaupa laiali, keegi ei hoia kokku oma. Kõige nõrgemalt pannakse ka oma vahel võib välja. Sellepärast on, et enamus inimesed kardavad. Kardavad teiste arvamus, mis sa julged siia tulla teiste hulka. Kardavad, et võib-olla me jäänema töökohast ilma, kui mul on mingi suhtumine. Noh, enamus on kõik luti otsas seal. Rockefelleri panga maksete luti otsas, mis muud ei olegi. Siis ei ole imestanud, et inimesed nii käituvad. Tõmame paraleele, nägime Nõukogude ühiskonnas täpselt seda sama. Siis kui 88 kõik hakkasid lippu lehvitama, siis olid kõik korraga kohal, ennem seda kõik kartsid. Siis kui 80% läks Rockefeller rahastas laulvat revolutsiooni, siis läidi lippuga kaasa, aga ennem ei julgenud keegi midagi ette võtta. Ja praegu kõik samamoodi. Kõik saavad aru, et asi on male ja mäda, aga kõik kardavad. Tegelikult on asja selles. Seda ma näen täiesti, jah. Siis ma peaks veel midagi küsima. Mingi teema veel, mis tuleb, mis on oluline. Ei ole ette valmistanud milleks. Ekspromptina me saime korra Tallinnasse. Pääses järgi põikamiselt läbi. Me elasin sama seal kõrval. Siin on kõrval kinnisvaraobjektid, siin mingid 9-kordset. Maja pandi ilmselt põlema, et me varem minema läheme, kui ette nähtud aeg oli. Ja me kolisime maale. Me elasime aprilli alguses siin. Samas oleks siin olnud, me oleks praegu inimestele pakkunud praegu öömaja, toaletti, kõik oleks saab pakkuda siin kõrval. Ja seda ei ole puud, on meie maja kõrval kõikselt maha tõmmatud. See esimene maja saab mõja nurga peale abeste ringiks. See esimene ära maja. See pandi põlema, jah. Saadi kiiresti lahtimist. Enne kui lepingud tähtajas või. Võibolla jah, et tutvustuseks võib-olla nii palju, et aitan saale peab ja siin väga paljud inimesed, kes siin tunnevad sellega, et me teeme koostööd juba selles suunas, et me ostame hulgi koos, et ei nuumaks kaubanduskeskused, et oleme loomas oma logistikat. Teeme eraisikutega, teeme suurema koos ostu, jätame ühesõnaga toidukäitlemised ja ärid, ettevõtted kõik me püüdetame vahele. Oleme eraisikutel koondunud jõud ja ostame kvaliteetsemalt seda, mida praegu kaubandusmaastik võimaldab kogu Euroopa Liidu maastikul. Ostame koos. Oleme ostanud sellise
koostööd juba. See kestab juba teist aastat. Väga lahe, et mida rohkem inimesi liitub sinna, seda odavamaks võibolla kaubad muutuvad. Odavam ja kvaliteet. Olemad asjad. Et ja tulevikus on logistika point, kui see asi suuremaks muutub, et siis saame Eesti sees kõik, kes ühendada logistikaga nendega, kes ise kasvatavad ja ise toodavad. Ja saame, inimesed saavad hakata rohkem ise tootma ja kõik toimuks ära isikute vahel. Jääksid kõik kaubanduskeskused ja nullid vahele. See on aga asja mõte. Ja kuidas teie gruppi leiab? Grupp www.koosost.ee ja seal on hästi kirjas täpselt, et ka juriidiliselt on meil väga selle süsteemi järgi kõik korras praegu. Et me nagu seadust rikkuda ei saa, siis me oleme eraisikultest koosostjad. Et ei saa ja põhimõtteliselt ei tegele toiduainete käitlemisega. See on nagu peamine põhimõte, et me ei rikku ka seadust sellega. Väga lahe. Aitäh teile. Jõudu edu. Ja, tänud. Dark cave.